Tuhan yang mahita asini roh hamadi kamu doho dame nasian de bata mata do nasian na Tuhan Yesus Kristus do katai. Amin. Hatadi di batadi kita imana tersurat di Lukas bidu 20 ayat 1 ayat 4 tagi kamu mahatani di batang. Dugi mamering maibana gabi di ida maakka namora namada bucilio na tubagasan poti parasian. Alai di ida ma buru-buru nama balu sada na pogus nama dabun duarimis. Gabi di do iba nama situtu do atakot to kamu gumudang do na dabun nama balu na pogusan sian sadu ni. Aisa sudi na sida sian lebih na sida bido ida buhun alai ia perempuanan sian pogus na ido ida buhun sasudina na piniok nai ido sahana. Di hamu donga saha porsiaun di bagasan Yesus Kristus adong masada barita namar donga poda. Di sada permingguan dung sai minggu mangetok piliama akka parhalado di konsistori. Di nama ngetong pilihan songgo marohane ka parhaladi ana di ida di kantong persembahan adong sada kantong pilihan harotas. Tapi ia harotasi di idama adong isina tulisan angka HP angkai nomor ditukil. Alai Roma akka parahaladui dung di ida somoni di katu persebani di pulau koma harotas nomor tulis tukiling. HP sore-sore nai keluar ma nomor nitugili. Dusongoni napuna tugili uso-uso ma didibkay marupe. Amaw. Stress ma ibana. Ngila may mana. Di ingo ibana ma. Jangan-jangan nakay nga ni salah mangaliw na iyo ba pilih aku. Ngila may ibana. Gereja tidak potong sahala situ duit suku esetei macam nakaing adong dapat mun harotas adong nomor nitogil huida dinna duit Roma mata ida masalah mangalip pilihan au narupani ape esetei mamang saugat tijo pilihan ni dangi nasalah mangalip do ape Roma mata situ berkutu memang engen diriba kedaking di blokon terus stres mamatay ala do bangamel api nomori dapat iko bolong ma yung manor soli may bana ahado beringot tadi sidia makadong saha porsyaw ima ala gate jala ala dan siap ka porsyaw na dan siap persiapan dan siap rohane mana memuji do pas haton pilihan na to di bata junga pola tabayak kunjo ngirine nomor ni pilihan ikon nomor ni tuginima aladang aduk persiapan na sejabu lau mangaliho pilihan na tudi patah alan dia makadong saha porsyaon di bet Tuhan Yesus do disut ima perbandingan ni durung-durung ni buru-buru nama balu dohot namore anang dohot tau arti dohot motivasi dohot makna ni pilihan ni adu tujata mangalih pilihan ni bahwa kita mau diingatkan iman kay neng berengot tado mangalip pilihan ni motivasi ta buhado siya kaporsyaw do siya ngulut tado alayang kote ida na kay ngani na pugus na mabalui siya kahurangan dia memberi mengekspresikan iman kay ngani pilihan ni siya hahurangan na do ibana mangalion namar lapatan bui berengot ta sian ngulu naro siya kaporsyaw do naung taida takas ima sian roham na mangalihuni berengot ta do motivasi ni ina na mabali mangalihon luar biasa ala siya kaporsyaw siya kahurangan Ido nate ida nakeng ini dia mempersembahkan yang terbaik bagi Tuhan.
Boy di tei dan akan ingani ayat perbandingan nam tu Markus 12 ayat 41 ayat 44 isi berang terpani iman akan ingani nabi ini Tuhan Yesus taringot tu perbandingan ni ina namabel napasa pilihan sian namore angko namore do nak ingani ima sian lebih-lebih do dang naing doron Tuhan Yesus ima asa pugus macul madang alai persoalan motivasi untuk memberikan persembahan, tujuan memberikan persembahan. Na paduahon nang berengot ta iman nakayngani na nang dohonon ni Tuhan Yesus bahwa ina namabelwi dan dipangasakun hapuguson na kemiskinan tidak alasan tidak memberi persembahan dan gabi dido ibanan pani pugus doang amaliono kunamabelu doang bahwa siap kapugusan na itu, siap kekurangan na itu, siap hapugusan na itu, ibana aking mengalip pilihan na. Jadi tangga dong alasan na, dang mengalip pilihan. Di alay na si patajuk di tapugus do, saya tawain alasan ta hapugusan gak bidang, pasah pilihan ta. Bahwa itu bukan menjadi iman aking dan persoalan. Bulga manang bulun manang alay nanang iron ta ima, dan unang saya tak pakai alasan ta. Ima alani hapugusun may bidang mangalian pilihan alay idot tanaking napasa pilihan idon na tayo tanaking ni nasa tolap ni hapor siya tanasa ngulut ta idon na pilihunot ta alania tayo do janda pasa pilihan siyan iyas ni rohana dang siya lubi-lubina alani denotama songon na di 2 Korintus siya pituy siyan yes ni roha dengan sukarela dang sian na sotaro jar dang sian muruk ni roha gudang do halak mangali pilihan na sian muruk na sian na iman akingani sian na sotaro jar sian rohana buidu alani faktor-faktor tertentu iman akingani sepatanda tidak motivasi orang memberi persembahan karena apa? Apakah karena iman? Apakah karena ada tujuan supaya dilihat orang dipuji-puji? Apakah di balik persembahan itu ada motivasi yang lain lagi? Buin meragam motivasi ni halap na kay pasa peleni. Alay anggona ni ikili tahun iman akingani siang hapor siyot taruhita dohot siang yes ni rohama songon ina na mabali. Na paduluhon na dohonan itu pukul iman akan memberi persembahan Allah memberikan yang terbaik dalam hubungan kita kepada Tuhan. Ide berengot Allah di tahun 2024 tahun gudang dohala na topu burju mengalih pilihan na burju mengurupi baik di gereja baik di negaraun apalagi menurut hubungan di akalannya ka caleg aka pilkada, pemilihan presiden, pemilihan pimpinan aka gereja, itu depannya aka meragam gabi, bui do halak tepu burju, tepu bulusukan, tepu mangalio kamalation na, tepu mangurupi, tepu babu tepu ni ngomar pani tepu burju, tepu mangalio pilihan na belga, tepu mangalio sumbangan, tepu mangalion meragam, alanya ala adom nak dengan imam aka motivasi di balik nyaka silion ne. Ala yang gote ida na kay ngani na takas do silion na talion unang maala ni aka motivasi tertentu. Unang maala dong unsur kepentingan, ala dong unsur politik, ala adong unsur aka di balik ni sudi anataulah ni adong aka unsur tertentu. Ido nataida gabi bui dan tarida hubungan kita memberi persembahan adalah dangsian yes ni rohata alai ni aka unsur-unsur tertentu gabi bui di iman akangani mabain jut rohata modang tercapai na di rohata memberi persembahan bukanlah sebuah paksaan tetapi memberi persembahan didasari iman holong sukacita kita kepada Tuhan sehingga kita memberi yang terbaik mulut aliape na nilutangan siamun unang di boto tanga kabiran dan jangan kita memberi harus dengan menunggu di mana kayaknya akka hal-hal motivasi yang tidak dengan ketulusan alai buidu na kayaknya olan alannya kepentingan gabi
Tidak unsur-unsur nya kapiliate dang hobar tosaka do tulomoni rohani di patang. Na perpurima nendohononta memberi persembahan adalah soal imanak ini ekspresi ini haporsyota molotagwari ekspresi ini haporsyota tentu sehari ima tidak ada alasan bagi kita untuk tidak bersyukur. Alai kodonota songon ekspresi bahwa Tuhan itu baik. Maka itaruh cara bersyukur itu dengan ucapan, dengan tindakan, alani ekspresi ini haporsyota mengalami pelihat itu di batang. Di dalam Yesus kita mengimani bahwa Tuhanlah sumbernya, Tuhanlah yang empunya, molotaliuk peta urupi, na tabain akan ada songon ekspresi ini haporsyota me, alamana kita di pasu-pasu. Alani pasu-pasu sedih bataju dan asa. Jadi asa diberi kalag, asa songonon, sehingga kita memberi persembahan kita. Ido dang dihalongon, ido benar taruh lagi dang ekspresi ini haporsyau nih, alai anggo ekspresi ini haporsyau tado karena kita mengenal Tuhan. Dimana alata natahilalai na songon sedih bata, sehingga seperti janda miskin songon nama belak ini dang sian asa di dahala, tapi dia betul-betul dari kekurangannya, dari haporsiona dan selebih-lebihnya. Alai sian hakurangan itu ibaratnya memberi yang terbaik untuk Tuhan. Jadi memberi yang terbaik untuk Tuhan adalah dari ekspresi kita karena kita melihat ada kebesaran di pasu-pasu sian di batang. Nah, perpudima modo taida i manake mangalip pilihan songon na taida di bagasa terputon bahwa songon ina nama bali pasah durung-durungnya itulah sebuah pengorbanan i manake ngani holong ni roha pengorbanan ai taida dua rimis nani leon ni ina nama bali ya itulah luar biasa dalam hidupnya karena itu yang dimiliki. Alani berengot tama contoh pengorbanan na luar biasa na sian na pugusi na mal taulahu. Alanya ala jujur kita aku pernah jadi orang yang berpikir saudara malin hati pilete bagaimana mungkin imana kengani sian hakurangata malin pilete mungkin agak malu itu tapi Allah sebut contoh yang luar biasa sian ina nah, menyadarkan kita memberi persembahan pengorbanan. Jadi odo berengota. Lapatan lahir berengota si Yesus juga yang memberikan pengorbanan. Dia medilio debatado anak Yesus Kristus gabi pilihan. Pilihan dia meima pola do mate tersilang pola do dia memberikan Yesus Kristus sebagai persembahan pengorbanan anaknya yang tunggal untuk menebus, untuk memberikan keselamatan dan untuk memberikan kepada kita ima holong nero asa unang gabi mati kita di bagasan dosa. Tapi kita apakah ketika Yesus mau memberi dirinya sebagai persembahan, ketika Allah mau memberikan anaknya yang tunggal sebagai persembahan, apakah mengharapkan imbalan? Jawabannya tidak. Alai tidak mau pengorbanan Allah Bapa itu tidak pilihan Nabi Nasahat ni debata. Alani menyangkut duit itu hapersiawan menyangkut duit nak dengan itu pengorbanan bahkan pilihan na pinasahat ni ina na mabali pengorbanan di luar pikiran manusia, di luar pikiran tadi hidup benar tadi nak dengan bahwa kita juga sudah menerima persembahan pengorbanan dari Tuhan. Atau idona naik beda dan yang tapasahan songon persembahan yang sejati pelihat tak ima ngolutta maingma tidak nak ngani napinasa ni ina nama balmi hidup di dalam kasih sebagaimana Kristus yang juga mengasihi kita telah menyerahkan dirinya untuk kita sebagai persembahan dohot imanak ngani korban yang harum bagi Allah. Begitu kita jahat di Efesus 5 ayat 2 ima nanay taida di bagasan nguluton alani tapili huma nguluton so na do ni si Paulus di Rom 10 ayat sadi pilihan nama ngulu pilihan yang sejati
dia may ima pamatan to ngurut tong mata pelihon somon nang tajalo jis nang dilyo ni bata gabi pilihan hita atong naing mata pelihon murut bansangan di bata. Amin. Mauliate mariho ali Tuhan di bata marhiti hatam na beli. Amin.